2, 3. Plastic Ikaw, puri. Sila, si. Plastic ko, puri. Sila, Sandang. Ikwagyo. Tilang. Isa pa. Huwag magagalaw anak ko. Sige. Okay. Isa pa. Plastic ko, pili. Sila, sandang. Ikwagyo'y. Ilang tibang. Diba sabi ko pa ulit-ulit lang. Isa pa. Plastic ko, pili. Dapat louder. Ikwagyo'y. Plastic ko, pili. Ilang tibang. Hindi. Plastic ko, pili. Tilad, sandal. Ikwat, giyoy. Diba pa ulit-ulit lang siya? Last na. Dapat pagbutihin mo na last na. Dali. Tingin sa camera, anak. Plastic ko, pili. Tilad, sandal. Giyoy. Ilang tibang. Isa pa, nagkamali ka isa pa, last na talaga, last na. Plastic ko. Sige na, anak ko. Plastic ko. Sandal. Ikwagyo'y. Ilang tibang. Sabi na, salamat po. Salamat po. Bye. Bye. Mahal ko kayo.